Канал Алимы Шамильского района представляет. Хасго гурхӀел гьечӀолъи халлъула. Цо хасго гьале гьаб жодохъе бетӀерлъи кьурал чагӀазул. Дир гьаб киналго гъодинал чагӀазе хитӀаб буго гьаб. ГьитӀинаб батаниги, кӀудияб батаниги цо бетӀерлъи жиндихъе кьурав чи, гъос заман-заманалдасан цо кӀалалъ рагьун абичӀунаниги, бихьизабула гьаб бакӀалда начальник жив вугин абун, бичӀчӀизабула жинда, жинди мутӀигӀал чагӀазда, жинди подчинённыязда. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Муслимица бицараб хӀадисалда: «اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه». Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб дир умматалъул амру кодосел чагӀи, жодохъе амру, бетӀерлъи, начальник, директор щив ватанигиха, бетӀерлъи кодобе кьурал чагӀи, цинги жинца жиндир халкъалъе захӀмалъиги гьабурав, дуца эсиеги захӀмалъи гьабе абун гьарулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. «ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به». Я Аллагь, БетӀергьан, гьаб дир умматалъул амру кодосев, цинги жинца жиндир гъоркь ругел халкъалъе, подчинённыязе, жинца гурхӀелги гьабурав, эздаги гурхӀарав, мун эсдаги гурхӀа абун гьарулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Эл, гьаб гурхӀел абураб жо, сундулъго, гьаб берцинлъи гурони букӀунаро алъулъ. Бищунго цӀакъалъул берцинлъи букӀуна, гъоб гӀамал кӀодолъи жинда рекъарав чияс гурхӀел бихьизабунани, доле дого начальникха, доле дого директор. Дозулъ гъоб цо гӀамал кӀодолъун букӀине рекъола гъозулъ. БатӀаго тӀад вугев чи вугелъулха. Амма гъосул гурхӀел, гъосул гӀодовичай, хӀалимлъи, гьесда гӀадин эб лъиданиги берцинго рекъоларо. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.